Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла цыбыртӕй абоны рауагъды. Ӕркастысты ахсджиаг фарстытӕм. Уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын. Столицӕйы уынгтыл ивынц рухсытӕ. Рагон ирон кафт, зилгӕ кафт Симды репертуары. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Депутаттӕ ӕркастысты къорд ахсджиаг фарстмӕ. Уыдоны хсӕн 2005 азы республикӕйы ӕмӕ социалон фонды бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Темӕйыл бӕстондӕрӕй ӕрдзурдзӕн Коцты Зӕринӕ. Парламент растыл банымадта ӕмбӕстагон уавӕры акты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Ацы фарст боны фӕткмӕ бахаста парламенты сӕрдары хӕдивӕг Бесаты Зита. Основанием послужила нота посольства Российской Федерации, которая обратилась в администрацию президента, о том, чтобы отрегулировать взаимодействие органов государственной власти, соответствующих Республике Южная Осетия, с посольством Республики Южная Осетия по вопросу изъятия паспортов граждан Российской Федерации, умерших на территории Республики Южная Осетия. Такой порядок был определен данным законопроектом. Ивындзинӕдтӕ бахаста 2025 азы республикӕйы бюджеты закъонмӕ дӕр. Паддзахадон бюджеты хӕрдзты хайы кусджыты хицӕн категоритӕн куыстмӕ фӕфылдӕр кӕныны, стӕй уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕн фиддонтӕ дӕттыны хъуыддаджы протоколы реализацийы тыххӕй. Правительства был разослан всем депутатам, все ознакомлены. Никаких замечаний в комитет по данному законопроекту не поступало. Парламенты депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой республикӕйы социалон фонды 2025 азмӕ бюджетмӕ дӕр. Документ арӕзт у фиддонты бафидынӕн паддзахад йӕхимӕ цы хӕстӕ райста, уыдон ӕххӕст кӕныны нысанӕн. Парламенты сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ивындзинӕдтӕ фадат ратдзысты пенсион бафыстытӕй афоныл сифтонг кӕнынӕн. Нами был задан вопрос о том, хватит ли этих средств для того, чтобы вовремя выплачивать пенсию нашим пенсионерам до конца года, включительно январь. На что был дан ответ, что да, еще предполагается рост количества пенсионеров порядка на 70 человек. И было сказано, что это все учтено, проблем с выплатой пенсии не будет. Абон ма парламент снысан кодта Хуссар Ирыстоны национ банджы директорты советы ног уӕнгтӕ. Ӕвзӕрст лӕгтӕ ӕрныхас кодтой социалон фарстытыл. Коцты Зӕринӕ Костаида информацион рауагъд абон. Ленингоры район райста ног хъӕуон хӕдзарадон техникӕ. Балхӕдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны национ банчы кредитӕй. Кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Ацы кусӕнгӕрзтӕй ныридӕгӕн пайда кӕнынц Дзинагары быдырты. Уый фӕрцы куысты темптӕ зынгӕ фӕрӕвдздӕр сты ӕмӕ уый фадат дӕтты хуымгӕнӕн зӕххыты фӕзуат бӕрӕг фӕфылдӕр кӕнынӕн. Бӕстондӕрӕй Кокойты Анжелайы репортажы. Орчъосаны хъӕуы зӕхкусӕг Зозырты Сулико банысан кодта, ног кусӕнгӕрзтӕй зынгӕ кӕй фӕрогдӕр кодтой йӕ зӕххы фадыджы фӕззыгон къахӕн куыстытӕ бакӕнынӕн. Хъӕууонхӕдзарадон техникӕ куысты уӕлхъус бынаты федта хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Один сомигони довольниста. Да, да, Стена погода дӕр позволяет кӕны уалдзӕгмӕ дӕр цӕттӕ кӕнын сӕ зӕххытӕ. Бынӕттон зӕхкусджытӕ банысан кодтой, техникӕмӕ сӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг рады лӕууын кӕй нал хъӕуы. Уый сын фадат дӕтты афоныл сӕ зӕххы фадгуытӕ бакусынӕн. Бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы къухдариуӕгадӕн сӕ ӕххуысы тыххӕй. Уый ахсджиаг у хъӕууон цӕрджытӕн, кӕцытӕн сӕ фыццаградон хӕс у зӕххы куыст. Сколько гектаров? О, фондз. Фондз гектар. Сиджи бойтас. Хор хонӕнӕ. Мышефе кӕнут? Фосӕн хӕрын. В основном Хазановичам, в основном фӕллой. Фӕллой. Для внутреннего потребления. Да, пустам дурнич. Фусканы чисто. Алцыдӕр японыл цӕры. Дзӕбӕх алцыдӕр. Дзӕбӕх ын дыстӕн, Дзӕбӕх у. Мухтар. Махуы кӕм бахъӕуы, уым бафорстмӕ махтӕ. Хорошо, спасибо. Фӕрӕзтӕ гӕнӕнтӕ уымӕ гӕсгӕ. Хицауады сӕрдар ныфс бавӕрдта, паддзахад дарддӕр дӕр кӕй кӕндзӕн алыварсон ӕххуыс хъӕууон хӕдзарады къабазы райрӕзтӕн. Куыст бӕлвырд фӕхуыздӕр и. Сӕ последнойтӕ аз-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уый ӕхсызгон у, конечно. Махӕн дӕр нӕхирдыги цы гӕнӕнтӕ и, мӕн цы фадат у, уымӕ гӕсгӕ, конечно, сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Нӕ ног программӕйы заложены развитие сельского хозяйства. Кӕсы, естественно, хъуамӕ хъус ӕрдарӕм фылдӕр, хуыздӕр именно хъӕууон хӕдзарадон. Бӕсӕрӕн бон бирӕ, мӕнӕ уынӕм, куыд фыдӕбон кӕнынц. Зӕрдӕ райы, бакӕсут нӕ быдыртӕ, хуым кӕнынц, кусынц адӕм. Махырдыги шы хуыцкъа, мӕнӕ Вахтанг Борисовичӕн, нӕ бирӕ Тегизовичӕн аш хъусдарынц адӕммӕ. Техника дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕфылдӕр кӕнынц, сельхозтехника. Нӕ къухы нӕ фадӕттӕ куыд амоной, афтӕ. Хъӕууон хӕдзарады министр Мамытаты Вахтанг фехъусын кодта, тракторӕй уӕлдай ма район кӕй райста пресс-подборщик, кӕрдӕн ӕмӕ дыууӕ хуымгӕнӕны. Фермертӕ райгонд сты ацы ӕххуысӕй, банысан кодтой, кусӕнгӕрзты цухдзинад ӕвзӕрырдӕм кӕй ӕндӕвта куыстыты темпыл, тауӕн ӕмӕ ӕфснайӕн кампаниты рӕстӕджы. Фӕлӕ ныр ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ афоныл куы бакӕной, уӕд тыллӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзӕн хъӕздыгдӕр. Ног техникӕ райстам, мӕнӕ йӕхуыдтӕг уынут, куыд кусы, тынг рӕвдзӕй кусы. Бузныг стӕм хицауады рдыгӕй. Ноджы нӕм ис пресс-подборщик, плуг, косилка, уыдон нын радтой мӕнӕ ерын. Размӕ дӕр нӕм ис сами необходимый, афтӕ зӕхкуыстӕн хъӕуы хӕдзарады цы мбӕлы ӕмӕ цы хъӕуы, цал тыхсынц, уыдонӕн нӕ къух фӕрӕгдӕр кодтой. Райгонд стӕм, ноджыдӕр ма ныфс дӕттынц, фӕфылдӕр донцӕ кӕнстӕ, фӕхуыздӕр кӕнстӕ, ӕмӕ уӕд ноджы, ӕвӕццӕгӕн, райгонддӕр уыдзыстӕм. Механизатор Габеты Хвича банысан кодта, министрад сӕм ӕмбӕлон хъусдард кӕй здахы, уый та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы трактор куы федтой, уже ам нӕ нӕхимӕ иу дӕсмӕ 20 гектарӕй фылдӕр ахӕм зӕхх бакуыстой, кӕцы иу цалдӕр азы куыст нӕ уыд. Алчидӕр ӕнхъӕл, ере бакуса фыдӕбон кӕмӕ та райсом техника немӕ та ныгъзӕлдзӕн. На уже зӕрдӕ рай, уже алкӕмӕ интерес цӕуы. Озими сев 24 азӕй абон абонмӕ абон фылдӕр у на 57 гектаров. Уир мӕст мӕнӕ Ленингорский районы нӕ Уир ма мӕ кусгӕ кӕнынц ендӕр. Кӕсынц ӕм хъӕуы Борисович. Ой, Тем более мӕнӕ хашы ног программамӕ гӕсгӕ сыныджыни поддержка да. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртазы ныхӕстӕм гӕсгӕ, районы ис 5000 гектарӕй фылдӕр зӕххытӕ, хуым кӕнынӕн кӕцытӕ бӕззынц, ахӕмтӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст 1200-йӕ пайдагонд цӕуы тыллӕгӕн. Кӕд гӕнӕн уыдис иу трактори быдыр бахуым кодтай, стӕй иннӕмӕ. Ерын та уже афтӕ гӕнӕн ис, мӕ иу трактори быдыр хуым кӕнин, нӕ иннӕ. Мӕ хъуыддаг тагъддӕр цӕуы. Ныфс ис, мӕ сӕ иуыл дӕр уже йӕ рӕстӕгыл хуымгонд ӕрцӕудзӕн, цыдӕриддӕр мӕм ам быдыртӕ ис. Фембӕлды кӕронбӕттӕны хицауады сӕрдар хъӕууон хӕдзарады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фермертӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон анализ скӕной ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй сӕ хъуыдытӕ раразмӕ кӕной. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Официалон ӕгъдауӕй систы Хуссарирыстойнаг паддзахадон университеты студенттӕ. Бӕрӕгбонон мадзал фыццаг курсонты цытӕн уагъд ӕрцыд уӕлдӕр ахуырадон уагдоны. Студенттӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕнымӕц уазджытӕ, се хсӕн Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд традицион, ирд ӕмӕ цымыдисон мадзал студенттӕм райст, зӕгъгӕ. Университеты актон залы ӕрӕмбырд сты фыццаг курсы студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хистӕр курсонтӕ. Бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Хайад дзы истой университеты ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ. Кафджытӕ, музыкӕ, худӕг номыртӕ сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбоны атмосферӕ. Невероятное, непостижимое, это лучшие слова на земле. Уый фӕстӕ фыццаг курсы студенттӕ традицимӕ гӕсгӕ ард бахордтой, сӕ университет кадджынӕй кӕй ӕвдисдзысты ӕмӕ йӕ райрӕзтмӕ кӕй тырндзысты канд сӕ ахуыры нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон царды ӕппӕт къабӕзты дӕр. Зӕрдӕбынӕй ард хӕрын, ӕппӕт мӕ тыхтӕ ӕмӕ мӕ цайдагъдзинӕдтӕ раттын мӕ равзаргӕ професси стыр дӕсны суӕвынӕн. Цытджын уавӕры ард хӕрын зонындзинӕдтӕ райсыны тыххӕй. Мӕ хъарутӕ ӕмӕ мӕ рӕстӕгыл нӕ ауӕрдын. Университеты райсгӕ зонддзинӕдтӕй спайда кӕнын мӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзӕбонӕн. Мадзалы сӕйраг хайадисджытӕн студентон билеттӕ радта университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ сын раарфӕ кодта ахӕм нысаниуӕгджын боны цытӕн. Выражаю вам свою благодарность, что сегодня мы все вместе чествуем наших студентов-первокурсников. Обращаясь к вам, уважаемые первокурсники, хочу вам пожелать успехов в учебе, войти в нашу семью студентов, сотрудников, в семью университетскую и, самое главное, радовать нас показателями не только в учебе, но чтобы мы видели вообще общее развитие. А для этого у нас есть все возможности. Тедеты Вадим ма ӕрдзырдта университеты архайды тыххӕй, банысан ын кодта йӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ перспективӕтӕ. Зӕгъгӕ, командӕйы ӕмгуыстады фӕрцы бирӕ кӕй бантыст, фӕлӕ разӕй нырма ис бирӕ аразинӕгтӕ. Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланӕн, университеты ӕппӕт хъӕппӕристӕ реализаци кӕнынӕн ӕппыныдзух ӕххуыс кӕй кӕны, уый тыххӕй. Хочу поблагодарить всех присутствующих и особо отметить роль президента республики в жизни университета. Мы видели кадры, где показано, что мы начинаем масштабное строительство, создаем ботанический сад в селении Кросс. Кому-то это может кажется такой вот мелочью или. Но дело в том, что каждое уважающее себя государство должно иметь ботанический сад, еще и музей флоры. Это огромный такой уже труд сегодня. Наши ребята с счастья там работают во главе с Эдуардом Васильевичем, проректором по АХЧ. И дело в том, что здесь нам оказывают огромную поддержку и президент республики Алан Эдуардович, и Никитский ботанический сад во главе с академиком РАН Юрием Владимировичем Плуготаревым. То есть у нас много друзей. Президенты номӕй загъдӕуыд хъарм арфӕйы ныхӕстӕ, уыдон студенттӕн фӕхӕццӕ кодта президенты уынаффӕгӕнӕг ӕмӕ сын бакаст официалон арфӕйы ныхӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕг равдыста йӕ ныфс, фӕсивӕд кӕй уыдзысты республикӕйы хуыздӕр традициты аккаг фӕдонтӕ ӕмӕ студенттӕн ахуыр ӕмӕ царды загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Помните, что учеба – это получение знаний, формирование личности, развитие критического мышления и приобретение навыков, необходимых для успешной карьеры и полноценной жизни. Не бойтесь задавать вопросы. Активно участвуйте в научной и общественной жизни университета. Стремитесь к новым знаниям и достижениям. В этот торжественный день хочу пожелать вам крепкого здоровья, успехов в учебе, настойчивости в достижении целей и верных друзей. Пусть годы, проведенные в университете, станут для вас яркими и незабываемыми. Студенттӕн хъарм арфӕтӕ рарвыста Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов дӕр. Бӕрӕгбон адарддӕр концертон программӕ. Афтӕ студентон цардмӕ официалон ӕгъдауӕй бацыд студентты ног фӕлтӕр. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы уынгтӕ рӕсугъд ӕмӕ ӕнцонвадатдӕр скӕнын. Горӕты администраци цадӕггай кусы ацы хъуыддагыл. Ныр та ӕрӕвнӕлдтой ирӕтты уынгыл рухсытӕ ивынмӕ. Куыстытӕ цӕуынц рӕвдзӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гъӕдджынӕй. Уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ирӕттӕ уынгыл активонӕй конд цӕуынц ног рухсыты фонартӕ. Уыдон сты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтӕ, кӕцытӕ ӕрмӕст хорз рухс нӕ кӕндзысты, фӕлӕ ма хардз кӕндзысты цъусдӕр электроэнерги. Горӕт Цхинвалы администрацийы дӕлбар унитарон куыстуат Ирдизайн-ы специалисттӕ ГЭС-ы кусджытимӕ иумӕ знон ӕрӕвнӕлдтой куыстытӕм. Уыцы иу рӕстӕджы ирӕтты уынгыл кусы ӕртӕ къорды, цӕмӕй куыстытӕ иууылдӕр бакӕной тагъддӕр ӕмӕ цӕрджыты сифтонг кӕной хуыздӕр рухсӕй. Осетинскийы куыст байдыдтам знон, ӕмӕ бирӕ ивинӕгтӕ ис, бирӕ ивинӕгтӕ. Ма уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй ӕртӕ бригада слам кӕнӕм. Стыр уынг у, кӕронмӕ ивӕм, дыууӕ фарс дӕр, хъуамӕ раивӕм, зӕрӕдты ракалӕм зӕронд бур рухсытӕ кӕд уыныдысты, ӕмӕ сӕ ног качественный рухсытыл раивӕм иууылдӕр полностью Осетинский уынг. Ног рухсытӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты рухсы ӕрттывд ӕмӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты энергийы хӕрдзтӕ. Рухс кӕй нӕ уыд, уый уынджы цӕрджытӕн ӕвзӕрын кодта зындзинӕдтӕ. Лидия Захаровайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрӕджы рухсытӕ ахицӕн сты иууылдӕр ӕмӕ цӕрджытӕ бахатыдысты горӕты администрацимӕ сӕ курдиатимӕ, цӕмӕй сын зӕронд рухсытӕ баивой ӕмӕ сын ӕвӕстиатӕй дзуапп лӕвӕрд ӕрцыд. Нӕуынг рухс кӕдӕрын мӕнӕ. Мӕ херы цӕсӕрӕн бон бирӕ чи саивы, чи сӕ ӕрбарвыста. Уыдон рухссӕрд фӕкӕнӕд. Рухсӕн бирӕ нысаниуӕг и. Рухс куы уай горӕты дӕр, хӕдзары дӕр, уӕд тынгдӕр, рӕсугъддӕр зын алцыдӕр. Дай Бог здоровье, чи сыл тыхсы, чи саразы уыдонӕн. Куы сӕ сӕвӕрой, уӕд ног рухсгӕнӕнтӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕндзысты изӕрыгӕтты уынджы уавӕртӕ. Уыимӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕмӕ шофыртӕн сӕ ӕдасдзинад дӕр. Ирӕтты уынгӕй дарддӕр ма горӕт Цхинвалы ноджыдӕр цалдӕр уынджы сӕвӕрдтой ног рухсгӕнӕнтӕ. Иу къуырийы размӕ райдыдтам мӕ сарӕзтам цалдӕр уынг. Устаевынг полностью фестӕм, Коблевынг полностью фестӕм, мӕнӕ Васо Абаева фестӕм, кусӕм уалӕ привокзальный круга раивтам, ӕммаджы мидӕмӕ, мӕнӕ Дубовирусы рдӕм кӕсисмӕ, бамырдӕм, уым кусӕм. Советский уынгӕ зӕрӕдтӕ райстам, мӕджы ногтӕ бакодтам, уыдон тыхджындӕр рухс кӕнынц ногтӕ. Гӕбӕраты Алан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы ахӕм куыст цӕудзӕн цалдӕр централон уынджы дӕр. Дарддӕр ма нӕ фӕнды Октябрьскийы дӕр полностью раивын. Путиновӕн кӕсы, мӕнӕ университеты цур, уым ис ӕрмӕстдӕр иу фарс рухс судзы. Мӕ мӕ фӕнды иннӕрдыгӕй дӕр дыууӕ фарс дӕр рухсытӕ саразын. Кӕд нын асиаз уыйас бантыса, уӕд. Мӕ ма афтӕ фӕнды ноджы Сталины уынгыл дӕр дыууӕ фарс дӕр саразӕм ӕмӕ Исакы уынгыл дӕр дыууӕ фарс дӕр. Уыдонӕн дӕр нын сӕ материалтӕ сты цӕттӕ, кусджытӕ куыд сӕрибар кӕной, афтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ кусджытӕм уыцы дыууӕ фарсты дӕр кусджытӕм. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй равдисой ӕмбаргӕдзинад. Уый ныфс бавӕрдта горӕты ӕппӕт уынгтыл дӕр тагъд рӕстӕджы кӕронмӕ кӕй баивдзысты рухсгӕнӕнтӕ. Мӕн алы горӕтӕй фервӕзтыстӕм, стӕй та хизӕм Московский микрорайонмӕ, Северныймӕ, Солнечныймӕ. Стӕй та хизтыстӕм придомовой территориятӕм, БАМы дӕр мидӕгӕй, иннӕ БАМы дӕр. Ну, кӕмдӕриддӕр рухсытӕ нӕ сузы, частный секторты иулӕр сӕ раивдзыстӕм. Фадаттӕ нын ис, цӕмӕй сӕ ивӕм, мӕ сӕ раивдзыстӕм тагъд рӕстӕджы. Нырыккон светодиодӕй рухсытӕ сӕвӕрын егъау къахдзӕф у горӕтӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразыны хъуыддаджы. Ацы хъуыддаг сыххӕст кӕнын та горӕты администрацийӕн у фыццаградон хӕстӕй иу. Гобозтагондӕй Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Зиан хӕссы адӕмы ӕнӕниздзинадӕн. Фӕззӕджы рбалӕудимӕ бирӕ ӕмбӕстӕгтӕ сӕ хӕсыл нымайынц уынгты ӕмӕ сӕ цӕхӕрадӕтты сыфтӕртӕ басудзын. Фӕздӕгимӕ уӕлдӕф апарахат вӕййынц хъӕстӕ химикон буарадтӕ ӕмӕ уыдон та мӕгуырау ӕндавынц адӕмыл, уӕлдайдӕр та аллергийӕ чи тыхсы, уыдоныл. Специалисттӕ сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй сыфтӕрты судзыны бӕсты кӕной ӕфснайгӕ. Проблемон фарсты фӕдыл Гобозты Агуындӕ ӕрмӕг. Уалдзӕг ӕмӕ фӕззыгон республикӕйы сӕйраг горӕты мигъау ныббады фӕздӕг. Цӕрджытӕ фӕсудзынц сыфтӕртӕ, бӕлӕсты ӕхсӕдӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон бырӕттӕ, фӕлӕ ацы хъуыддагӕн ис мӕгуырау фӕстиуджытӕ. Зианхӕссӕг фӕздӕгимӕ иумӕ уӕлдӕфмӕ рацӕуы сыгъдхъӕстӕ газ. Судзынц бӕласы сыфтӕртӕ, кӕрдӕгатхудтӕ, мӕнӕ иуылмӕ адӕмӕн зиан уӕдӕ Мӕ саласын хъӕуы, мӕ сакалын хъӕуы, горӕты искуы. Адӕм тӕригъӕд сты, гыццылтӕ, сывӕллӕттӕ. Кӕрӕдзи бамбарӕм ӕмӕ мӕнӕ иу горӕты сӕрӕм, иу мӕстӕм, мӕнӕ куыд иу хӕдзары бинонтӕ, афтӕ. Мӕнӕ хъӕуы сузы нам. Уымӕ дӕ сыхӕгтыл дӕр ахъуыды кӕнай, фӕздӕг сыхӕгтӕм дӕр сӕуы. Сӕрдыгон рӕстӕг атмосферӕйы ӕппӕт чъизидзинад дӕр ӕмбырд кӕнынц сыфтӕртӕ. Уӕззау металлтӕ ӕддӕмӕ цы канцерогентӕ рацӕуы, уыдон. Куы сӕ басудзынц, уӕд ӕппӕт уыдӕттӕ нӕ фесӕфынц, фӕлӕ рауадзынц уыцы чъизидзинад ӕмӕ ӕндавы цӕрджыты ӕнӕниздзинад ӕмӕ карздӕр кӕны бирӕ низты хаттытӕ, уӕлдайдӕр та астмайы рынчынтӕн. Чаще всего симптоматика бывает со стороны бронхолегочной системы. Это касается в первую очередь пациентов, у которых заболевания бронхолегочной системы. Это в первую очередь бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких. Ну и во вторую очередь это пациенты, которые страдают сердечно-сосудистой патологией, ну и пациенты с онкологией. К сожалению, пациенты данных патологических, да, изменений у нас в городе в достаточном количестве. Поэтому и обращаемость тоже высокая с этими нозологиями. Аллерголог сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй сыфтӕртӕ ма судзой. Уый ма банысан кодта фӕздӕг атмосферӕмӕ кӕй рауадзы бирӕнымӕц зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ ӕмӕ гӕнӕн ис ӕвзӕрын кӕной риуы рыст ӕмӕ хуыфӕг. При сжигании листвы выделяется в огромном количестве оксид азота, различные канцерогены, углекислый газ, они действуют таким образом, что Препятствует поступлению кислорода к тканям в организме и, соответственно, нет кислорода, плохое кровоснабжение тканей, и это может проявляться в виде таких симптомов, как недомогание, общая астенизация, головокружение. Мӕргъиты Маринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, чъизи уӕлдӕф ӕмӕ дзы цы химикон буарадтӕ ис, уыдон расайынц алыхуызон низтӕ, аллергион реакцитӕ, экзема ӕмӕ ӕндӕртӕ. Афтӕ ма, зӕгъгӕ, сыфтӕрты фӕздӕг никотинӕй зианхӕссӕг дӕр у организмӕн. Все мы знаем о вреде курения, как это плохо, да, и активное курение, и пассивное очень сильно вредит бронхолегочной системе, но мало кто знает, что на самом деле запах гари, запах резкий от сжигаемых листьев, он нам не, намного вреднее, и риски от него превышают риски от курения в 3,5 раза. Сыфтӕртӕ судзын тӕссаг ӕрмӕст ӕнӕниздзинадӕн нӕу, фӕлӕ ма сӕ чи судзы, уый хӕссы административон бӕрндзинад дӕр. Нӕй гӕнӕн горӕты изобрет сыфтӕртӕ мусор сужын частный домовладение корпусы сӕрӕй независимо. Уый у административный наказание, кӕсы подвергаться кӕнджын административный штрафӕй. Кодекс об административном правонарушении, статья 20.4. Штрафу от 5000 до 15 тысяч. То есть весомый штрафу адӕймагӕн. Уӕдӕ не нӕниздзинадыл сыгъды фӕздӕг мӕгуырау кӕй ӕндавы, уый тыххӕй хъуамӕ ацы ӕппӕрццаг миниуӕгӕй фервӕзӕм ӕмӕ уӕд бахъахъхъӕндзыстӕм нӕ сыгъдӕг уӕлдӕф дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ӕвдисы хохаг адӕмы царды мидис ӕмӕ темперамент. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд йӕ аивадуарзджытӕн равдисдзӕн ног номыртӕ. Коллектив цӕттӕ кӕны рагон ирон кафт Зилгӕ. Равдисдзысты йӕ сӕ радон концерты. Концерт кӕд уыдзӕн, уый та нын радзурдзӕн Тыбылты Эльвирӕ. Галаты Барисы номыл Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд аивадуарзджытӕн балӕвар кӕндзӕн ног Зилгӕ кафт. Кафтӕн йӕ премьерӕ уыдзӕн ансамблы радон концерты дыууынӕм ноябры Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Ног зарӕг цӕттӕ кӕны ансамблы зарӕггӕнджыты къорд дӕр. Хор сыххӕст кӕндзӕн Цолайы зарӕг. Уый уыд ансамблы архивы. Ныр артисттӕн ис репетицитӕ. Ансамбль ӕхи цӕттӕ кӕны равдисынмӕ нӕ кафт, хуыйны Зилгӕ кафт ӕмӕ восстановленный зарӕг ма нӕм ис ноджы хорӕн кӕсы зарджысты Цолайы зарӕг. Хъӕмӕ кӕсӕм адӕммӕ, ансамбль ӕхи дзӕбӕх цӕттӕ кӕны, фӕнды цӕмӕй нӕхи зрительтӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕной ӕмӕ зӕрдиагӕй уӕ хонӕм нӕ концертмӕ табуафси. Симды ансамбль йӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕны алы концерты дӕр. Артисттӕ дӕр равдисынц бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ ӕвдисынц ирон хореографи ӕмӕ кафты рӕсугъддзинад. Ног кафты композицийы балетмейстер у ансамблы аивадон разамонӕг Коцты Сергей. Рагӕй нӕ фӕндыдис ас кафт сӕвӕрын. Лӕмбынӕг ӕм бацыдыстӕм, лыстӕг ӕм бацыдыстӕм. Систам истори, йӕ общая мидӕг ис ацы кафтӕн дӕр ма ирон ӕгъдӕуттӕй дзӕбӕх, бӕркадджын ирон элементтӕй арӕзт ма стыр кафт рауадис 11 минут сӕвӕнӕхъӕнӕй. Зилгӕ кафт уыдзӕн ансамблы репертуары иууыл дӕргъвӕтиндӕр кафты уацмыс. Уыдзӕн дзы уникалон элементтӕ. Хореограф ӕмӕ балетмейстер Коцты Сергей банысан кодта, ацы кафт сыххӕст кӕныны фӕнд йӕм рагӕй кӕй уыд. Кафты райрӕзт ӕмӕ йӕ сыххӕст кӕныны хсӕн рацыд цыппар азы ӕмӕ йӕ сывӕрын та ахаста фондз мӕйы. Ног кафт ӕвдисы традицион ирон хореографийы сӕйраг элементтӕ. Уыимӕ иумӕ у динамикон ӕмӕ ӕвдисы хӕххон адӕмы удыхъӕд. Хореографийы сылгоймаджы фӕлгонц сывӕрынмӕ кафты вӕрӕгӕн баххуыс кодта хореограф ӕмӕ симды кафӕг Санахъоты Жанна. Алчидӕр ис йӕ мидӕг, истори дӕр, трюктӕ дӕр, кафт дӕр, зард дӕр. Бирӕ фӕкуыстам, бирӕ фӕфыдӕбон кодтон, ӕз дӕр мӕхӕдӕг, мӕнӕ мемӕ чи кусы, уыдон. Афтӕ дӕр мӕ бон зӕгъын мӕ йӕ ӕвӕрд куыстыл сыппор дӕр ӕрцыдис. Уый тыххӕй мӕ цӕмӕй арӕзт ӕрцыдис ацы кафт, цыдӕриддӕр дзы кафт ис, цыдӕриддӕр дзы зард дӕр ма музыкӕ дӕр ис, иууылдӕр сӕ тымбыл кодтон тынг бирӕ рӕстӕг. Фынӕй дӕр нӕ фӕкодтон, ӕз дӕр мӕнӕ мемӕ чи кусы, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ. Мӕ систам мӕ лӕмбынӕг бакуыстон дзӕбӕх, ӕмӕ гӕсгӕ нӕ кӕст зӕрдӕмӕ фӕсӕвджын ис. Ансамблы разамынд ма фӕнд кӕны ноджы дыууӕ кафты сывӕрын: ирон ерысы кафт ӕмӕ уырыссаг Калинка. Коллективы алы равдыст дӕр ацӕуы аншлагимӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытыл ныууадзы ирд тӕлмӕнтӕ. Ног концертон программӕйы ма уыдзӕн ансамблы репертуарӕй дыууын номыры: кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ музыкалон номыртӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та авд. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы аст. Знауыры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 14 градусы, ӕхсӕвы та аст. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 15 градусы, ӕхсӕвы аст. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ. Студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.